1 bosor ko iyé. Odo 1 bosor arado, Mising dolung arado, murong gordokké. Mising dolung aralok duné namgor dé. Mising dolung aralok duné school. Hello Mising régam, appíng kumpasudungku ngok Osur channel sokké, logote takam ngo kumpasudungku. Ngo méla dung appíng aila dupé, ngo friend kídídé. Silo ngo nolukko sopé airu bainé video ngo bomna gítak. Sé video sé aipé important dak. Ngolu aipé gurutto bila tatpanam doyingké ngo sé silo nolukkolo bomna gítak. Sé silok video so ngo kini kéba lok MMK ager ajon, Khanindra Medok sir ké kisuman haruwa boktobbo ngo nolukkolop silo bomna gítak. Sé Khanindra Medok sir ké sé lunam agom kídísém ngolu airu ménggapénam, ngoluk Mising bané kébang balen kunam, dolu dolu lo ngoluk balen kunam, Team 13 dok bikhoye ngolu sé lubitak. Sé Team 13 kídísok bikhoye sém airu tatgapénam doying, karon kapénam émílo, supak ngolukké dolu dolu lo Team 13 ém balenam métakku, émpigélam Team 13 dok tani kídídé supak hotashat bhugi ase, bulu lusudung je ngolum émupé baltakku. Ngolukké ager kamang, okkomsin ngolu ilamang émna ludung, émdaggomsin sé bík agom kém tanmílo, ngolu Team 13 dé, ngolu dolung aradok Team 13 dé, ngolu dolu sok সৰ্বোচ্চ দায়িত্বখিনি গ্ৰহণ কৰিব লাগিব। যি কি নহওক, bík agom kém tatkímílo émpéi ngolu bujiyé, ngolu émpéi kinnaipé, kai, supak bík agom dé tatkílaisa. 1 bosor ko iyé. Odo 1 bosor arado, Mising dolung arado, murong gordokké. Mising dolung aralok duné namgor dé. Mising dolung aralok duné school dé. Mising dolung aralok monam tírbí kídí dé. Mising dolung lokké pori urinam dé kapé ipé lagiyén. Mising asolote kapé khelipé lagiyén, kapé dupé lagiyén, kapé gépé lagiyén, bobishyot do sé ajji ajji laom pang kídí sém, kapé homaj ko nirman bigel gépé lagiyén, édé doying kídí sém rusekka, 2018 son do, Mirum kébado, 36 songkhok Mirum kébado, odo kébado, okkom lamen tangan émna ngolu appíngé kinda ngok subject ni jehetu Team 13. 13 jon ko ngolukké kébang podobi kané kébang ko duyé. 13 jon ko dolung aralo. Dolung dumílo bak sé opín sé duyé. Dolung dumílo bak sé opín sé duyé. Agomé tírbí tírlabé dumílo bak dolungé basiyé. Dokki sé concept sém lalentak. Sé concept sém okkonam émílo dolung do agomé turyé. Dolung do tírbí turyé. Dolung do ngolukké sé dumdum mannam kídí turyé. Dolung do ngolukké lékelok dolot danglot kídí turyé. Dolung do lékelok porompora kídí turyé. Dolung do ngolukké morom sene kídí turyé. Town no dumaye. Odok dagang lalentak dolung kébang. Dolung kébang prothom concept do okkonam émílo murong. Murong okum ko lalen kupé lagiyé. Murong do okkanam émílo ngolukké kini asile kini. Mising homaj lokké kini ai. Mising homaj lokké okokai jodi gondogol ko lendang mílo, prothom pé okolo siddhanto kam ladunganam émílo murong lopé gídungai. Supak kampé murong kídí use mangai lekkem. Lekkem kabidunganam émílo, Mising lokké nasot ko ayé mílo. Mising lokké aimané ai kabi ko ayé mílo. Okolo siddhanto kam ladunga konam émílo, murong okum do ladunga koi. Eikarone murong okum do okkom lagané, Mising lokké mondir émdagai. Supak kintu kabidunganam émílo, ei ঐতিহ্যবিলাক ম্লান পৰিছে। Méngkésunam ajanam ngo sémpé kumpasudung. Sé Khanindra Medok sir ké appíng agom dém ngo video langgap latoma. Odok légapé ngo appíng kolopé khema khujijung. Sorry, ngo appíng dém bipanamai, bilatoma. Lédupé ainé video dém bipamai. Silok video sokol ngo poribo. Bye bye.